Ah, capek juga nih. Yang enak sore gini ngopi nih merokok. Japar! Sini! Ya, bentar. Apaan ya? Nih, beli ayah rokok sama kopi. Nah, iya. Kembalinya ambil ya. Weh, tadi gue disuruh ayah gue beli rokok sama kopi. Yeah. Om Noto, beli dong. Beli apaan, Par? Beli rokok Om Noto sama beli kopi ya? Ayah baru pulang kerja, berarti beli kopi aja lah. Kopi apa pop nih? Kopi Om Noto. Masalahnya ayah baru pulang kerja, lapar. Oh ya udah, mana duitnya? Ini Par. Par, ini kembaliannya. Oh iya Om Noto. Makasih Om Noto. Bentar ya, gue kasih ayam dulu. Yeah. Kalau ada makan makan. Ya, rokok sama pop mie-nya. Kok pop mie? Kan beli kopi. Ada pop mie. Kagak enak merokok pakai pop mie. Aku lupa ya. Kirain pop mie. Terus gimana dong ya? Kebiasaan lu kalau diperintah salah mulu. Gue suruh beli kopi, pop mie dibeli. Ini buat lu. Malah ditinggal ceban-ceban lagi. Aduh, Japar, Japar. Ah, rezeki nggak kemana-mana. Tahu aja kita lagi lapar. Wah, kok tukang bakso? Bang, bakso ikan atau sapi? Sapi, mau beli. Pesen bang, satu bang. Sekarang? Nggak sekarang bang, ntar. Terus kapan? Ntar baran haji, sapinya wajib kurban. Buset. Dasar bocah gemblong. Bang.